Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӗҫлӗ Раҫҫей хаклав ирттернӗ. Чӑваш Ен инвестици стандарчӗ лайӑх пурнӑҫланакан регион шутланать. Ҫулталӑк каялла пӗр-пӗрне палламан, паян ҫывӑх тӑвансем евӗрех. Атӑл батальон салтакӗсем отпускра. Сасӑлав пуҫланчӗ. Тӑван радио янӑрама пуҫлани вунӑ ҫул ҫитнине халалласа ятарлӑ музыка премийӗ иртет. Нумай хутлӑ ҫуртри хваттерсене ӑшӑпа вӑхӑтра тивӗҫтерессине ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем туллин пурнӑҫланӑ тесен те йӑнӑш мар. Юпа уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗ тӗлне республикӑра ку ӗҫе 99% вӗҫленӗ. Кун пирки Чӑваш Енри строительствӑпа архитектура тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Михаил Коледа эрнесерен иртекен ларура пӗлтерчӗ. Республикӑри нумай хваттерлӗ ҫуртсене 100% ӑшӑпа тивӗҫтернӗ. Пӗтӗмӗшле 4014 ҫакнашкал кил-ҫуртра тата 2292 социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектра ӑшӑ янӑ. Анчах хӑш-пӗр муниципалитетсенче кӑлтӑксем сиксе тухнӑ. Улатӑрти виҫӗ вырӑнта, Комсомольскинчи пилӗк объектра, Етӗрнери икӗ тӗлте тата Шупашкарти тӗплӗ юсав пыракан икӗ шкулта хальлӗхе тӗрлӗ сӑлтава пула ӑшӑ паман. Коммуналлӑ хуҫалӑха аталантаракан фонд пулӑшнипе Ҫӗмӗрлере тата Куславккара ӑшӑ тата вӗри шыв пӑрӑхӗсене улӑштарас ӗҫ хӗрӳ пыни пирки эпир пӗлтернӗччӗ-ха. Ҫӗмӗрлери нумай хваттерлӗ 142 ҫуртра ӑшӑ ярас ӗҫе туллин пурнӑҫланӑ. Ӑшӑ шывпа ҫыхӑннӑ ыйту та сахал мар кунта пурӑнакансен. Паянхи куна вӗри шывпа 77 процент кӑна тивӗҫтернӗ-ха. Котельнӑйсенче ку енӗпе ыйту ҫук. Ӑшши те, вӗри шывӗ те ҫителӗклӗ. Ҫӗмӗрлери икӗ урамра пурӑнакансене вара ҫакнашкал шыв ҫукки канӑҫсӑрлантарать. Пӗр урамра 67 процент таран ҫак ӗҫе пурнӑҫланӑ, тепринче тытӑнман та. Ҫивӗч ыйтӑва юпа уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗ тӗлне ҫак енӗпе ӗҫлекенсем уҫӑмлатма шантарчӗҫ. Куславккара пурӑнакансен кил-ҫурчӗсенче те ӑшӑ. Ку тӑрӑхра вырнаҫнӑ ҫичӗ кил-ҫуртпа ҫыхӑннӑ кӑлтӑка ҫывӑх вӑхӑтра татса пама шантараҫҫӗ ӗҫченсем. Мария Шигарова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Регионти инвестици стандартне пурнӑҫласси ҫак ятпа Чулхулара ҫӗршыв тӑрӑхӗсен йышӗнчи форум иртрӗ. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Вӑл регионти инвестици политикин аталанӑвӗ пирки каласа кӑтартрӗ. Малалла кун пирки тӗплӗнрех. 2021 ҫулта Раҫҫейри экономика аталанӑвӗн министерстви ҫӗнӗ инвестици стандартне хатӗрленӗ. Ӑна регионсенчи ӑнӑҫлӑ ӗҫсене тӗпе хурса йӗркеленӗ. Шухӑшӗ пур, укҫи ҫук. Укҫи пур, сӗнӳ ҫук. Час-час ҫакнашкал пулать. Ҫӗнӗ стандарт шӑпах шухӑшлавҫӑпа инвестора пулӑшать те. Ку ҫӗнӗлӗхе малтан 12 регионта сӑнав мелӗпе пурнӑҫа кӗртнӗ. Хыҫҫӑнах унта ытти региона та явӑҫтарнӑ. Ҫав шутра нумаях пулмасть Раҫҫей йышне кӗнисене те. Ӗҫлӗ Раҫҫей хаклавӗпе Чӑваш Ен инвестици стандарчӗ лайӑх пурнӑҫланакан регион шутланать. Чӑваш Республикинче ҫак ӗҫе питӗ тарӑнӑн хамӑр явапа туйса пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Пирӗн ҫитӗнӳсем те самаях пур. Паян эпир хамӑр хамӑр шухӑшсене ҫакӑнта калама пултарни пире, паллах, ӗнтӗ савӑнтарать. Унсӑр пуҫне вӗсене сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн малалла ӗҫлесе пымалли шухӑшсене те пӑртак ылмаштармалли меслетсем не те туйса илтӗмӗр тесен те юрать. Ҫак калаҫусене ҫывӑх вӑхӑтра эп шутласа тӑрап Раҫҫей Федераци Президенчӗ патӗнче сӳтсе явса кирлӗ пек кирлӗ йышӑнусем ҫирӗплетсе ҫӗнӗлӗхсене курасса шанса тӑратӑп килес ҫулах. Иртнӗ ҫул Чӑваш Республики укҫа хывма илӗртекен регионсен йышне лексе 17-мӗш вырӑна тухрӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗхпе инвестици стандарчӗпе ҫине тӑрса ӗҫлекен регионсем налук тытса юлнине саплаштарма патшалӑх енчен пулӑшу илме те пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ проектсене, инвестицисене тунӑ чухне тата вӗсене ҫӗнӗ майлӑ йӗркелесе пынӑ чухне енчен те пирӗн ӳнерҫӗсем, пысӑк предприятисем инвестици енӗпе кӑна мар, ҫут ҫанталӑк енӗпе кӑна мар тата халӑха тӗрлӗ енлӗ пулӑшса пырас ӗҫе хутшӑнса пырса вӗсене тӗрлӗ енлӗ пурнӑҫа кӗртсе пыраҫҫӗ пулсассӑн тӗрлӗ программӑсемпе, паллах, вӗсем патне патшалӑх енчен те налук енӗпе тата ытти енӗпе тӗрлӗ енлӗ ҫӑмӑллӑхсем те пани тӗрӗсрех пулать. Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫамрӑксене университетсемпе вӑтам професси пӗлӗвӗ паракан учрежденисене тӗллевлӗ майпа вӗренме кӗме чӗнес ӗҫе тухӑҫлӑрах йӗркелемелле. Ҫакӑ предприятисен республика экономикин кадр ыйтӑвӗсене татса пама пулӑшмалла. Кун ҫинчен Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев муниципалитетсен ертӳҫисемпе тата вӗренӳ заведенийӗсемпе ирттернӗ ларура каларӗ. Килӗшӳ тӑрӑх, тӗллевлӗ майпа пӗлӳ илекен студентсене вӗренӳ вӑхӑтӗнче уйӑхсеренех 1 пинрен пуҫласа 2 пин таран муниципаллӑ стипенди тӳлесе тӑраҫҫӗ. Тӗрев виҫи ҫитес ҫул тата та ӳсме пултарӗ. Стипендие пысӑклатас енӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫе регион ертӳҫи Олег Николаев раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗччен йӗркелеме хушрӗ. Предприятисем те тӗллевлӗ майпа пӗлӳ илекенсене, вӗренӳре лайӑх ӗлкӗрсе пыракансене уйӑхсерен хавхалану укҫине тӳлесе тӑраҫҫӗ. Аслӑ шкулсенче 2023-2024 вӗренӳ ҫулӗнче тӗллевлӗ майпа университетсене кӗмелли вырӑнсем 55 процент ҫурӑ таран ҫеҫ тулнӑ. Кирлӗ кӑтартусене тивӗҫейменни ҫӗнӗ йӗркесем йышӑнма хистет. Муниципалитет пуҫлӑхӗсен, пӗлӳ паракан организацисен ертӳҫисемпе пӗрле предприятисене тӗллевлӗ вӗренӳ валли хатӗрлекен вырӑнсен шучӗсене пӗлтермелле, ун хыҫҫӑн вара шкул пӗтерекенсемпе килӗшӳсем ҫирӗплетмелле. Ҫак ӗҫе вӗсен 2024 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 1-мӗшӗччен пурнӑҫламалла. Юлия Адюкова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Вӗсем тӑшмансене аркатаҫҫӗ, ҫӗнтерӗве ҫывхартаҫҫӗ. Сӑмах Чӑваш Республикинче йӗркеленӗ Атӑл наци батальонӗн салтакӗсем пирки. Ятарлӑ ҫар операцийӗнче ентешсем ҫулталӑк ытла ӗнтӗ. Ҫывӑх ҫынсемпе уйрӑлма ҫӑмӑл-и? Мӗн вӑй-хӑват парать? Мӗншӗн ҫак хушма ятсене суйласа илнӗ? Ку тата ытти ыйтӑва эпир отпуска килнӗ паттӑрсемпе пӗрле уҫӑмлатрӑмӑр. Лавр армада ыхра. Ҫак хушма ятсемлӗ салтаксем ятарлӑ ҫар операцийӗччен пӗр-пӗрне палламан. Халӗ вара ҫывӑх тӑвансем евӗрех пулса тӑчӗҫ. Виҫӗ тус тата вӗсен юратнӑ Шуркка йытти пурте Атӑл батальонра ҫӗнтерӗве ҫывхартаҫҫӗ. 1993 ҫулта Афган границинче пулса ун чухне тоже хӗрӳ ҫапӑҫусем пулнӑ пирки пире тоже позывнойсем парса ҫав чухне йышӑннӑ Лавр позывной. Ҫав позывнойпе паян кун та ҫӳретӗп. Чӑнах та, лавр йывӑҫҫи мӗн ӗлӗкренех сӑваплӑ шутланнӑ. Вӑл ҫӗнтерӳ, мухтав тата хӳтӗлев паллине пӗлтернӗ. Хушма ят пӗлтерӗшлӗ. Вӑл сан малаллахи пурнӑҫа палӑртать тесен те йӑнӑш пулмӗ. Сӑмах вӑчӑрине мала тӑсать ентеш. Ун шухӑшӗпе тусӗсем те килӗшеҫҫӗ. Казармӑра лараттӑмӑрччӗ. Ман юлташ, ну, юлташ куҫне сухан лекрӗ. Ой, эп сухан пулап терӗ. Вот. Ун ҫине пӑхрӑм та, ама ыхра пулаймап тесе. Мӗнле калас, кулӑшла та, ну, позитив. Тепӗр юлташ пирӗн, ну, юлташ ӗнтӗ позывнойӑн. Вӑл вырӑсла куҫарсан вӑл друг, товарищ. Атӑл батальонри салтаксем пӗр-пӗрне пулӑшсах пыраҫҫӗ. Пӗрлӗхре вӑй пулнине вӗсем никамран та аван пӗлеҫҫӗ. Ҫак шухӑшпах «Армада» хушма ят илтӗм тет ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан виҫҫӗмӗш ентеш. Пӗчӗк чухне военный техникӑсем юратапчӗ. Что-то пӑхса-пӑхса, вот чем пек милли техникӑсем, ятӗсем пур ӗнтӗ. Кунта что-то куртӑм та надпись мар килӗшсе кайрӗ. Что-то ман Пӗчӗкрен пӗчӗкрен те туса илтӗм та и армине кайнӑ чухне хама позывной окна илтӗм армада тесе. Ну, запоминается ҫӑмӑлрах, манса каймастӑп эп ӑна уже просто эп ӑна вил пуҫӗнче ларать. Испани чӗлхинчен куҫарсан армада сӑмах флот пулнине пӗлтерет. Ку патшалӑхра 16-мӗш ӗмӗрте йӗркеленӗ никам та парӑнтарайман армада ҫар флотне ентеш астӑвать паллах. Пирӗн ҫӗршыва та кирек мӗнле тискер тӑшман та ҫӗнтереймӗ, ҫирӗппӗн калать «Армада» хушма ятлӑ салтак. Ҫывӑх вӑхӑтра ентешсем каялла ятарлӑ ҫар операцине кайӗҫ. Тылри тӑнӑҫ пурнӑҫа вӗсем малалла хӳтӗлӗҫ. Салтаксем пирки тӗплӗнрех эпир юпа уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Ҫӗнтерӳ паллисем кӑларӑмра каласа кӑтартӑпӑр. Пӗр суран ҫутҫанталӑк илемне курма чарнӑ. Шӑпи сенкер сӑрӑсемпе хупланса йывӑрлӑхпа тулнӑ пулсан та вӑл пурнӑҫа юратма пӑрахмасть. Сӑмах Шупашкарта пурӑнакан Екатерина Минчева ҫинчен. Шурӑ туя вырӑнне ӑна шанчӑклӑ йытӑ хӑрушсӑр ҫул кӑтартса пырать. Ҫӑмӑл мар пурнӑҫра та ырӑ курма пӗлекен ҫын ҫинчен малалла тӗплӗнрех Юлия Адюкова репортер каласа парать. 25 ҫулти Екатерина Минчеван кунӗ ытти ҫыннӑнни пекех пуҫланать. Ирхине ӗҫе кайиччен вӑл юратнӑ ывӑлне ача садне ӑсатать. Вӗсемпе пӗрле яланах Василиса ятлӑ тӑватӑ ураллӑ тусӗ ҫула тухать. Вӑл ултӑ ҫула яхӑн ӗнтӗ Екатеринӑпа пӗрле. Ӑслӑ йытӑ хӗрарӑмпа унӑн тӗпренчӗкне хӳтӗлет ҫеҫ мар, вӑл шыв кӳлленчӗкӗсенчен пӑрӑнма, ҫул айккисене тухса каймасӑр утма пулӑшать. Ача пахчине ҫитсен те вӑл хӑйӗн хуҫине шанчӑклӑн кӗтсе ларать. ждать. Екатерина Меньшова ачалӑхри сурана пула 10 ҫулта курма чарӑннӑ. Инкек тухнӑ пулсан та хӑюллӑ хӗрарӑм парӑнман. Пулӑшакан йытӑсем сайт урлӑ вӑл хӑйне тус тупнӑ. 18 ҫула ҫитнӗ сусӑрсен I тата II-мӗш ушкӑнӗсене кӗрекенсене унта анчӑксене тӳлевсӗрех, ырӑлӑх парни евӗр параҫҫӗ. Василиса йытӑ Екатеринӑн пурнӑҫне самай ҫӑмӑллатнӑ. Вӗсем пӗрле бассейна та, йогӑна та ҫӳреҫҫӗ. Ҫамрӑк каланӑ тӑрӑх, вӗсен кӑмӑлӗсем те пӗрешкел. Василиса хӑйӗн хуҫине туйма пӗлет. Сӑмахран, Екатеринӑн кӑмӑлӗ сӳрӗкрех чухне вӑл маршрутпа васкамасӑр илсе пырать. Таврари ҫынсем йытта курсан ыр кӑмӑллӑх анчӑкӗ е анчӑк санитар тесе те калаҫҫӗ. Куҫ курманнисене ӗҫе вырнаҫма ҫӑмӑл маррине пӗлтерет Екатерина. Апла пулсан та хӑй тӑрӑшнипе вӑл медицина центрне вӑй хума кӗнӗ. Унта вӑл массаж тӑвать. Чӑваш Енре куҫӗ япӑх курнипе е пач курманнипе 4 пине яхӑн ҫын аптрать. Вӗсен хуйхине ыттисене ӑнлантарас, пулӑшма вӗрентес тӗллевпе ҫулсеренех юпа уйӑхӗнче шурӑ туя кунне ирттереҫҫӗ. Тӗрлӗ акципе ӗҫ-пуҫ шурӑ туяпа ҫӳрекенсене вӗсем пӗччен мар пулнине ӑнланма пулӑшаҫҫӗ. Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫула техникӑна юсаҫҫӗ. Ҫанталӑка пӑхмасӑр халӑхшӑн тӑрӑшаҫҫӗ. Юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче ҫул-йӗр хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем хӑйсен уявне паллӑ турӗҫ. Ҫак тытӑмра ӗҫе чунтан парӑннӑ ҫынсем вӑй хураҫҫӗ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче Семьянинсен ҫемйи те ҫакна ҫирӗплетет. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче пурӑнакан Михаил Семьянин 28 ҫул шофер пулса тӑрӑшать. Пысӑк машинӑпа ҫул-йӗр юсакан ҫӗре хӑйӑрпа цемент хутӑшне турттарать, ҫынсене валли те ҫитерсе парать. Ку Михаил Борисовичӑн ӗҫ вырӑнӗ. Ҫӑмӑл машинӑпа танлаштарсан кунта кабина та сарлакарах, ҫавӑн пекех рулӗ те пысӑкрах. Ӑна кунӗпе тытса пыма вӑй та кирлӗ. Хӑйӗн ӗҫне арҫын тӗплӗн пурнӑҫлать. Ирхине рейса тухас умӗн машинӑна пӑхса ҫаврӑнать, ҫӗмӗрӗлмен-и тесе тӗрӗслет. Асӑрханулӑх тата тимлӗх пӗрремӗш вырӑнта пулнине пӗлтерет Михаил Борисович. Шоферӑн ӗҫлеме ҫӑмӑл мар вӑл. Шофертан йывӑр, конечно. Куҫсам унта ҫитес кунне вӗҫлесе ҫул ҫинче. Унта-кунта кунта пӑхмалла, пуҫа ҫавӑрттармалла вӗт ҫул ҫинче пулнӑ чухне. Асӑрханмалла. Машинсем халь нумайлансах пычӗҫ. Ӗҫлеме йывӑр. Пӗтӗм йывӑрлӑха ҫӗнтерсе пыма ӑна юратнӑ ҫемйи пулӑшать. Сӑмахран, кӗҫӗн ывӑлӗ Дмитрий та ашшӗпе пӗрле ҫул-йӗр хуҫалӑхӗнче слесарь пулса тӑрӑшать. Унӑн тӗп тӗллевӗ – техникӑна вӑхӑтра юсаса тӑрасси. Ача пулсассӑн юнашар тем пулмалла, нам савӑнан. Мӗнле ӗҫлемелле, мӗнле тумалли вӗрентсе пыран. Вӑл та пырса ыйтать, мӗн тумалли. Юнашар тӑрса кам ача юнашар ӗҫлет тӗк япӑх-и, мӗнле лайӑх вӑл, сана пӑр савӑнтарать те он пурнӑҫ. Владимир Матвеевӑн чунӗ те мӗн ачаран техника патне туртӑннӑ. Ахальтен мар ӗнтӗ 23 ҫул хушшинче ҫӗр чавакан машина уншӑн юлташ пекех пулса тӑнӑ. Паянхи кун вӑл Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи иккӗмӗш Хурашаш ялӗнче ҫул юсанӑ тӗлте вӑй хурать. Это техник для меня как друг. Это уже как друг, товарищ, можно сказать. Ҫумӑр ҫӑвать-и е ҫил-тӑман, ҫул-йӗр хуҫалӑхӗнчи ӗҫченсем халӑх такӑр ҫулпа ҫӳретӗр, машинӑсем яка асфальт тӑрӑх чупчӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫӗ ҫӑмӑл мар пулсан та пур-пӗрех вӑл савӑнӑҫ парнелет. Мӗншӗн тесен юратса тӑвакан ӗҫ ывӑнтармасть те, хавхалану ҫеҫ парнелет. Анастасия Сидорова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш эстрадине кӑмӑллатӑр-и? Юратнӑ юрӑҫ пур-и? Апла пулсассӑн вӗсене хавхалантарма васкӑр. Тӑван радио янӑрама пуҫлани 10 ҫул ҫитнине халалласа ятарлӑ музыка премийӗ иртет. Кашниех килӗштерекен юрӑҫа сасӑ парса хавхалантарма пултарать. Сасӑлав раштав уйӑхӗччен пырать. Нумайнех туссем пурне те хаваслӑ кӑмӑл сунатпӑр эпир. Малалла эфирта янрать Раймова хушаматлӑ пике СМС яр Анюга ятлӑ илемлӗ юрӑпа итлетпӗр. Вунӑ ҫул эфирта, вунӑ ҫул халӑхпа пӗрле. Килте е ҫул ҫинче тӑван радио яланах пӗрле. Ҫак вӑхӑтра вӑл нумай ҫыншӑн ҫывӑх юлташ пек пулса тӑчӗ. Эфира кӑларакан юрӑсене тӗплӗн суйлаҫҫӗ, чи лайӑххисене янраттараҫҫӗ. Тӑван радио музыка премийӗ вӑл иккӗмӗш хут иртет. Иртнӗ преми вӑл пулнӑ 5 ҫул тултарнӑ самантра. Кунта хутшӑнаҫҫӗ тӗрлӗ ҫӑлтӑрсем, тӗрлӗ артистсем. Ҫавӑнпа та кашни радио итлекен хӑйӗн юратнӑ юрӑҫне пулӑшма пултарать. Мӗнле майпа пулӑшма пулать-ха? Тӑван радио пӑнчӑ сайта кӗрсе кашни радио итлекен кӗрсе сасӑлава хутшӑнма пултарать. Ҫав сасӑлав урлӑ тухса, паллах ӗнтӗ, палӑртӑпӑр эпир чи чаплӑ юрӑҫсене, чи чаплӑ юрӑсене декабрь уйӑхӗнче хаваслӑ, илемлӗ лару-тӑрура. Анастасия Сидорова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫирӗп сывлӑхлӑ пулас тесен пурнӑҫ йӗркине тӗрӗс тытса пымалла. Чӑваш Енре тӗрлӗ спорт тӗсӗпе ӑмӑртусем ирттереҫҫӗ, сывлӑх кунӗсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме тата мӗн тумалла-ха? Ҫак тата ытти ыйтӑва ӗҫлӗ тӗл пулура Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗренекенсемпе республикӑри физкультурӑпа спорт министрӗ Василий Петров сӳтсе яврӗ. Республикӑра пурӑнакансем спортпа питӗ туслӑ. Ҫакна вӗсем ҫӗршыв тата тӗнче шайӗнче иртекен ӑмӑртусенче мала тухса ҫирӗплетсех тӑраҫҫӗ. Вӑл е ку спорт тӗсӗпе аталанма Чӑваш Енре чылай ӗҫ йӗркеленӗ-ха. Ҫапах та ҫамрӑксене тата мӗнпе тивӗҫтермелле-ши? Вӗсем республикӑрах ӗҫ вырӑнӗсем тупчӑр тесен мӗн тумалла-ши? Ӗҫлӗ тӗл пулӑвӑн тӗп ыйтӑвӗсенчен пӗри шӑпах ҫакӑ пулчӗ те. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗренекенсем республикӑри ҫитменлӗхсене уҫӑмлатрӗҫ. Аслӑ курсра пӗлӳ пухакансенчен хӑшӗсем тренер пулса ӗҫлеҫҫӗ, ачасене тӗрлӗ ӑмӑртӑва хатӗрлеҫҫӗ. Йӗлтӗрҫӗсемшӗн пӗр чӑрмав пур – ярӑнмалли ятарлӑ ҫулсем патне общество транспорчӗ кӗмест. Ҫавӑнпа та унта ҫитме кансӗр. Футбол вылякансем вара республикӑра профессионалсен ушкӑнне пуҫарасшӑн. Ҫамрӑксем йывӑр атлетикӑпа та туслӑ. Чӑваш Енре ҫак спорт тӗсне аталантарма кружоксем йӗркелени аван пулнине пӗлтерчӗ яш-кӗрӗм. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансемшӗн Чӑваш Енре лайӑх мелсем туса парсах тӑраҫҫӗ. Тӗлпулура сывлӑх кунне тимлӗх уйӑрчӗҫ. Республикӑра пурӑнакансемшӗн лайӑх хыпар. Малашне уйӑхра пӗрре вӗрентӳ ҫуртӗнчи бассейнсемпе Спорт залӗсене тӳлевсӗр ҫӳреме май пур. Ун пек вырӑнсемпе тивӗҫтерекенсенчен пӗри вара Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ пулӗ. Татьяна Матросова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Кире пукан йӑтасси ҫын вӑйӗнчен кӑна килмест. Палӑртнӑ вӑхӑтра лайӑх кӑтарту тӑвас тесен кунсерен ҫак спорт тӗсӗпе ӗҫлемелле. Ӑсчахсем каланӑ тӑрӑх, ҫакӑ ҫын чӑтӑмлӑхне ӳстерет. Паллах, ытти спорт тӗсӗ пекех этем сывлӑхӗшӗн те усӑллӑ. Кире пуканӗпе туслисем 38-мӗш хут хаҫат парнине ҫӗнсе илессишӗн помост ҫине хӑпарчӗҫ. 2017-мӗш ҫултанпа кире пуканӗ йӑтакансен турнирне хутшӑнакансен йышӗ ӳссе пырать. Кунта алӑра пукана вылянтаракансем парне ҫӗнсе илнисӗр пуҫне тата спорт нормативне лартнине те шута илеҫҫӗ. Кӑҫал эпир «Хыпар» хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн иртекен кире пуканӗ йӑтакансен турнирне 38-мӗш хут ирттеретпӗр. Ҫак турнир вӑл сумлӑ шутланать. Кунта килме тӑрӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн Раҫҫей спорт мастерӗн ятне ҫӗнсе илесшӗн вӗсем. Кӑҫал та сумлӑ ятшӑн тупӑшма 13 регионтан 130 ытла спортсмен килме кӑмӑл турӗҫ. Ҫавӑн пекех Раҫҫей кубокӗшӗн те ӑмӑртрӗҫ вӗсем. Халӑхӗ нумай темелле. Пурте тапаланаҫҫӗ, пурте призовой место илеҫҫӗ. Особенно у нас и местные. Хамӑр Чӑваш Республики киревексем тоже хатӗрленӗ питӗ ҫак турнира. 32, 24, 16. Ҫак хисепсем кире пукан йӑтакансемшӗн питӗ ҫывӑх. Пӑхсан ҫӑмӑл пек те, йӑтсан вара. Спортсменсен кире пуканӗн йывӑрӑшӗ 32 килограмм пулсан, мана вара 8 килограмм та ҫитет. Ҫӗнтересси кире пуканне епле хатӗрленинчен те килет. Вӑл шуса ан кайтӑр тата алла сиен ан кӳтӗр тесе пурӑпа сӑтӑрчӗҫ. Кире пуканӗ йӑтакан ҫыннӑн мышцисем ҫирӗп, кӗлетки вара тӗреклӗ пулмалла. Чӑваш Ен чысне хӳтӗлекенсем шӑпах ҫавӑн евӗрлисем. Вӗсем спорт тӗсӗпе чылай ҫул туслӑ. Сӑмахран, Елчӗк тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Александр Павлов 2008-мӗш ҫултанпах кире пуканӗ йӑтать. Патвар каччӑ тӗнче шайӗнче те палӑрнӑ, чылай юлташ тупнӑ. Ну, пӗр-пӗрне паллатпӑр темелле. Пӗрле ӑмӑртатпӑр яланах. Соревнованисене ҫӳретпӗр. 2014 ҫулпа 17-мӗш ҫулччен Раҫҫей командишӗн участвовать тунӑ. 2014 ҫулта чемпионат мира пулнӑ Германинче. 2016 ҫулта Казахстанра чемпионат мира пулнӑ. Унта ну, икӗ раз ҫӗнтерсе илнӗ. Тар тӑкса, пур вӑйран, тӗрӗс сывласа кире пуканне ҫӗклерӗҫ. Кун евӗр ӑмӑртура ӑнӑҫу та пулӑшас ҫук пулӗ. Пӗтӗмпех спортсменсен вӑйӗнчен килет. Пурпӗрех кашни хӑйне хӑй шанса тупӑшӑва тухрӗ, ҫӗнтерессе шанчӗ. Татьяна Матросова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Чӑваш Ен наци телевиденийӗ 18 сехет ҫурӑра хоккей матчне тӳрӗ эфирта кӑтартать. Ҫавна май республика хыпарсен кӑларӑмӗ вӑл вӗҫленсен тин пуҫланать. Республикӑри «Сокол» хоккей клубӗ Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче икӗ матч ирттерет. Ӑна тӳлевсӗрех кӗрсе курма пулать. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.